Hello everyone, welcome to Mary Goldie TV. Please, if today is your first time to watch or listen to my updates, don't forget to hit the subscribe button and also remember to press the bell sign. For those of una wey don already subscribe, and to all my returning subscribers, thank you so much. I really appreciate each and every one of you. If you never still subscribe, kindly do so, because in this channel, I dey bring latest updates, current news, ogbonge matter as e just take dey shele. So my people, this very update wey I carry come so, una know as I dey do am for this my channel. If I see latest update wey be say dey give every one of us awareness so that we all go still dey careful, I dey always dey like to bring am come here. Anyway, probably some of una go don know this latest update wey e just dey trend concerning one of the richest man in Africa, wey many of us known as Aliko Dangote. This 2021, e be like say na Dangote many of his side chick take wan learn for this 2021, but also this one go be a very big lesson to many of you men out there, most especially una wey go get wife, una wey go get serious relationship, una get fiancé wey una go wan get married to, una get beautiful wife, beautiful family for house, yet una go go still dey pesh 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 dey look for side chick dey go. All those side chick wey many of una dey look for, e no be say some of them, many of them, they no even reach half of una own wife. They no fine reach half of una wife, but because of say una wife, she don become mommy, she don get so many children, and that side chick wey una go dey follow na just still asa pepper. Una forget say the wife wey una get for house, she herself don still do asa pepper, which means girly girly, before you marry her put for house. Even now sef, as she don even born, na now she even take look hot and sexy. Because why? Na that her body she take born all her children for you. Wey you become daddy, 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 where your children dey call you daddy. Make many of una, make una self we dey take am easy o, with all this una side chick matter wey una dey put hand. Right now, Aliko Dangote, now now, girl, his side chick, they don dey use am dey make and caricature for inside social media. Just imagine if a side chick can use one of the richest man in Africa, they can bring him out for social media, not to talk of you. Eh? Not to talk of you. Now your side chick no go fit use take do caricature. Few days ago, one of Dangote side chick wey dem dey call Bae Louise, okay? She cry come out. She come say Aliko Dangote break her heart into 1,000 pieces. Say after two of them don go their own way, she no fit even pick up herself again. Due to say Dangote na rich man. When you connect with rich person, your mindset go still dey think higher, higher. You understand? So that is the reason why e dey good. They say na the type of people wey you follow waka, na the same way you go still take dey begin dey reason. If you follow successful people waka, you go begin to dey reason success. If you follow people wey be say they no dey plan, all their own, they don't care, they don't care. Before you go know it, if that kind of lifestyle no be your own before, wetin you suppose to do? You go cut yourself away from people wey no get plan for life. But if you no cut yourself away from such a people, you go begin dey reason like them too. So this babe say she come dey follow Dangote o. She begin come dey reason, she come dey see things differently. Not until where Dangote come break her heart into 1,000 pieces. That one own come comot o. That one still check social media. So right now, after that one come still come out talk her own, the other one now, my people, that one come come out. That is the second one. Immediately that one just see say, ah, Bae Louise don come out. She don make the first step. Wetin the second side chick come do, my country people, go choctalize una. Na im that one just blow the buttocks of Aliko Dangote, just blow the video of im nyash. E put am for her Instagram page. Hey, when people say everybody come begin dey hala say, sure, eh? Dangote, since when this kind of thing? When e start, wey be say na your nyash, na your side chicks dem, dem wan come take dey do this New Year 2021 this thing saga for your matter. Everybody come dey surprised and so choctalize. And na the picture of the bum bum wey the other side chick publish her for social media. Now una dey see here so. Now una dey see here so. Just imagine. Dangote just suffer, relax. Eh? Relax, just chill out for Shell. Not know say if side chick get something wey go take go against am the day wey go fuck up. Only God knows the kind fuck up wey be say Dangote really fuck up with all these his side babes. As that one don see post am for social media finish, na so she still tag the first one wey dem dey call Bae Louis. She come tag that one. The next thing, dem say make dem meet o, make dem, that one come tell this sucker one so say, ah, make dem try to meet, because at the end of the day, two of them na America na dem dey. Just imagine. Hey, my people, how una take reason this so matter? Eh? Many of you wey be men out there, most especially some of una wey just dey like to dey shuku shuku dey go. Eh? Anything shukable. Whenever una take see young girl, una go just dey go gaga. Make una careful o. Make una careful, because many of all those babes wey dem know say you get wife, you get serious fiancé wey you wan get married to, dem ready wey dem want to spoil your relationship o, or your marriage. Dem go just put sansan for your garri. Before you know it, your eye go open like this. E go be like say, eh, how this thing take happen? So guys, be so very, very careful. If this thing can happen to Aliko Dangote, who knows many more video wey this babe go get wey she never see show out for social media. Right now, Dangote never even talk anything. Una know now, e no go come out come say anything. Probably if you say maybe na Nigeria, na the babe dey now, they want to go get her arrested. But at the end of the day, wetin make all those babe come dey publish everything about Dangote for social media na because of heartbreak. Because they don just want to just imagine say Dangote don date them finish and e no marry them, and probably, you know, they hope that he was going to get married to them, and at the end of the day, no come turn out like that. So na so the whole matter be. As I come across this very one now, I say, yeah, I need to bring am come here o, make some of una, make una use am take get awareness say there are many babes out there, most especially una wey dey get side chick out there. They are ready to blackmail you anytime, any day, wey you take make pain, wey you take fuck up with them. If care is not taken, all your nude picture, all your nude video wey they go get, they go begin dey use am take dey blackmail you, come dey use am dey tax you ransom of money. Say if you no bring so, so and so amount of money wey they want you to give them, they go publish your naked video. You see say wahala don come. Eh? Your wife wey you put for house now, that one no go use eye take see am, make she give you peace of mind. So make una dey careful. Use your hand to build your marriage. Nothing dey for side chick body for outside. Eh? You will not tell me that side chick say she get any value wey she dey add for your life. She dey even dey add more stress, because when your wife wey you get for house know say you get side chick out there, she's not going to be happy. She's not going to take it lightly with you. That marriage go be hot, e go be fire to fire. Because why? The attention wey you supposed to give her, you dey go dey give am to your side chick for outside. So many of you, make una dey use una brain, men. So as I come across this, my people, now I say, ah, make I bring am come for una, make una see say, ah, side chick of, mistress of Dangote, see wetin dem just do am o for this 2021. Hey, unbelievable, my country people. Anyway, thank you very much. Drop your comment, what you think. Don't forget, subscribe and press the bell sign. See you in my next update.